10cán Baibólor súal edde zuab, Injil Córifottú. 1 nombór súal, Pentikos idór din hone boyan diyé? Zuab, Fitore. Hamól 2 nombór rukú, 14 nombórottú lóti 41 nombór fóijjonto ayat. 2 nombór súal, Pentikos idór din ki óil dé? Zuab, Pentikos idór din Pak Ruh ummot ókkolór uore accíl. Hamól 2 nombór rukú, 1 nombórottú lóti 4 nombór fóijjonto ayat. 3 nombór súal, Isair foóila cúrur cóhid honnúa? Zuab, sáhaba Istifen. Hamól 7 nombór rukú, 54ottú lóti 60 nombór fóijjonto ayat. 4 nombór súal, Damaskasor rastat hone Isár uore iman ainné? Zuab, Sóul. Hamól 9 nombór rukú, 1ottú lóti 6 nombór fóijjonto ayat. 5 nombór súal, Fitore yágguar dorcónot ki deikkíl? Zuab, yágguaye deikké dé ekkán saddoror dhoilla sis asmanottú lamai diya zar, ziyánor bútore hár dhoilla nafak januar ókkol accíl. Hamól 10 nombór rukú, 9 lombórottú lóti 16 lombór fóijjonto ayat. 6 nombór súal, Isár ummot ókkolóre foóila bar Isaye hoói hon zagat nam diya giyé? Zuab, Entiyok cóorot. Hamól 10 nombór rukú, 9 lombórottú lóti 16 nombór fóijjonto ayat. 7 nombór súal, Noya Niyomor becbák ceñçí ókkolóre hone leikké? Zuab, sáhaba Póole. Yágguaye Romiyólottu Filimon fóijjonto leikké. 8 nombór súal, Póole Allar kalam hoitó zaitó dé híya yágguar sáñti hontará accíl? Zuab, yágguar sáñti accíl dé ítara óilde Barnabas, Silas, Timoti, Lukas, Yuhánna Markus, Prisila edde Ikwila, Thaitas edde Ipaforoditas. Hamól 13 lombór rukú, 2 nombór ayat, 13 nombór rukú, 13 nombór ayat, 15 nombór rukú, 40 nombór ayat, 16 lombór rukú, 1ottú lóti 3 nombór fóijjonto ayat, 16 lombór rukú, 10 nombór ayat, 18 lombór rukú, 2ottú lóti 3 nombór fóijjonto ayat, Thaitas 1 nombór rukú, 5 nombór ayat, Filipayol 4 nombór rukú, 18 lombór ayat. 9 lombór súal, ziyólor bútore Pól edde Sílasottu ki óil? Zuab, ítara héçe Allar taarifor seér gail, edde eggúa búsal báil, ar ziyólor dorozagún kúli gílgói. Hamól 16 lombór rukú, 25 nombórottú lóti 26 lombór fóijjonto ayat. 10 nombór súal, kiyé Beriya cóorór manúic ókkolóre cáda cida banail? Zuab, tará waás fúni, waás Allar kalam mozin óiye né fottí din zasai gorí saitó. Hamól 17 nombór rukú, 11 nombór ayat.